hók adai gorí nofaribó. Hoóde etolla hoóde, yíanor mazé de añár Ummul Muminin Aishaye ruza de deri gorí rakító de. Ó Cabanor mazé añár nobiye ruza bicí dóitto. Mac kamel hás asé dóitto. Hoóde íba fursot faitó de, ettór mazé dóri félai de. Te noóile zetará niki nofoli ruza beçattú izin noloi aró dóre. Yíanor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde maiyafuainde nofoli ruza dóitte hoóde beçattú izin loó foribó. Eén hoó. Te endilla óile zodi beçaye masalan, mesal bát mager, nomaz fori aiccí bát mager. Maiyafuaye zodi eén hoóde óile, te añí ki nomaz fori, tuáñre bát diyum. Eén óile hotá eén golot ór. Kiyólla ottó aró lamba asé, asór ottó fán asé. Agottú tui bát tin de féla, bát tin baade de féla, noóile 5 minit, noóile 10 minit laibo de, baade tui nomaz cúndor gorí forgói. Noóile tui age foroz dua dui gorí fori féla. Sunnot nofol ziín asé iín bát tin di baade for. Noóile izin sa, añí ki nila gorí farim né, nomaz kamil gorí farim né. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoór? Hoóde, "لا تؤدي امرأة حق ربها حتى تؤدي حق زوجها." Hoóde, honóki maiyafuaye Allar hók kamil adai gorí nofaribó, job tok niki nizor beçar hók kamil adai gorí nofare. Eén óile yían masala uggwá irtibat gorí diya. Hétolla beça razi óile Allah razi óde. Yían manilla no, hodún beçainde buzé de halas, añáttu pawar aigiyói, miya filmi pawar aigiyói, hóde halas, añí ya, beçaindóre añí ya urim de, hóde ya sultaniyum de, ze mone gorim de, hóde céke hoóide no, hádis giyar mazé, wasor mazé, ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoóide no, eén gorí tanibo de, sulot dóri hínlla no, hínlla hóde manúic asé, la wallah, hínlla no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hóde tuáñrar bútore ze niki beçaindóre fiçe, hóde hín hóde tuáñrar bútore bála manúic no ítara. Nobiye fiçí hoiyé, maiyafuaindóre. Beçaindóre fiçí hoiyé. Zodi beçainde, beçaindór loi goddari goródde óile, hotá no manódde óile, no milódde óile illa. Mane, lekin fiçí keén hoiyé de, dara báfan kil de fán ende no hoó. Hoó de bet asé de, bet loi hoó de aste aste maijjó. Hondilla hoó de duk no fa fán, duk no fa fán, illa fiçí hoiyé de. Yadin illa no, alatul musaraka laibo de. Gúca mari mulakama darajat, miye kamil liyani, e mara made kore mubara hótom ói zagói. La, endilla no. E mara made kore, bas maiyafuain dara bái zagói kore, fero fuain, yani, illa gura de halas ói zagói. Hud maiyafuain, subhanallah. In ashrar, in gom manúic no. Maitto hoiyé bóli halas, pawar faiyé hílla no, mara made duk no fa maitto hoiyé. Te endilla maiyafuaindóre, beçaindóre husnul muamala goittó hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي." Tuáñrar bútore afdol manúic uba, bála manúic uba, bekkún tore bála manúic uba honna, ze niki nizor bibi loiyaré bála, husne bortowa gore, bála muamala gore, thánda, norom gorí sole, cúndor ehteram gorí sole, yani cúndor hotá hoó. Cúndor gorí muamala gore hóde. Añí hóde tuáñrar bekkún tore bála añár góror guccí loiyaré. Nobi sallallahu alaihi wasallam idún beçiyaindóre biya goijjé de uggwá beçiyaré fiçí de sobur nai, uggwá beçiyaré gail de sobur nai. Keéngorí? Honóki maiyafuaré yián kiyólla no goros, yián hoité sobur nai. Subhanallah. En óile hudud uggwá asé. Toi maiyafuaindóre bála ehtimam gorí za fore, bála muamala gora fore. Toi en óile honó ekkán siz magon, agottú lóti ze zeçe magon, torika diba de no. Agottú asté gorí hoibo, hoi saibo, nor, ar ekkán dor gorí nor, ze zeçe hoi diye, nor, fiça diye diye mone hoile. Alatul fiça diye mubashara, doroja rabe amma ze foóñsile kore, foila doroja in félai are. In hodún torika golot ó. En óile maiyafuaindór hók diya fore, morotfuaindór tío de. Walakin morotfuaindór hók beci. Morotfuaindór hók maiyafuaindólla bóli beci. Yián maiyafuaindóre añárar nobi dur hoiyé de hondilla. Maiyafua uggwá hoódde, "Ya Rasulallah, tuáñra jihad goró," morotfuainde. Subhanallah, hádis imam hoódde, "Tuáñra jihad goró," morotfuainde. Jihador mazé hodún sówab asé, naki no? Jihador mazé hodún sówab asé. Afdol doroja, jonnotor mazé miyat doroja asé. Afdol doroja uñsol honnán? Mujahidolla bóli, ziba niki cóhid ítalla bóli. Toi maiyafuainde jihad gorí fare né? Maiyafuaindólla jihad nai. Maiyafuainde jihad no gore. Taralla jihad gora mana. Tará jihad no gore. Maiyafua hoódde, "Ya Rasulullah, tuáñra jihad goró. Añára jihad gorí no fari. Tuáñra edún sówab loi zor goi. Tuáñrar fuain añára faliyó. Tuáñra jihad gorór, eddúr mortaba foóñso goi, añára góror mazé tuáñra fuain fali fali, tuáñra hédmot gorí boi táki, añára honó eddúr foóñsi no farir. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde sahaba ókkole dekón né, maiyafuwa hoilla salak, hoilla akol wala ki hotá hoiye, bekkún ammó giyé. Hoódde ekká saiya, hoódde ó falana maiyafuwa ekká saiya. Tuáñra honó uggwá maiyafuwa, fañs ottó cúndor nomaz foille, ruza dóille, beçar zodi hók cúndor gorí adai goró de óile, beçare cúndor gorí riayat ehtimam goró de óile, hotá mainno de óile endilla, hoóde beçar fuain cúndor faille de óile, hoóde tuáñra ítarar doroja ín faiba. Tuáñra ki faiba? Ítarar doroja faiba. Subhanallah. Ítarar doroja ín tuáñra faiba. Jihad no gorí are. Ar uggwá maiyafuwa hoódde, "Ya Rasulullah," íba Aisha radiyallahu anha. Tañí hoódde, "Ya Rasulullah, jihad de beci afdol bóli hoór, añára ki jihad gorí na?" قلت يا رسول الله، ترى الجهاد أفضل الأعمال، أفلا نجاهد؟ Aisha radiyallahu anha hoódde, "Ya Rasulullah, jihad de beci afdol ham, añára maiyafuaindóre ki jihad goitto izin do na?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiye? قال: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. Tuáñrar lói afdol jihad asé, íba ki? Hoóde hajje mabrur. Hoj goró goi cúndor gorí sóiyi gorí ari. Hoj gorónne maiyafuainde morotfuainde jihad goijjé fán borabor. Eén hoódde. Ar uggwá maiyafuaye hoj goitto no za, zai no fare de. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde maiyafuare, "Ó maiyafua, tuñí kiyólla hoj goitto no zo?" Maiyafuaye hoódde, "Ya Rasulullah, folanar bafe hoóde," yani íbar beçaye de, "góror mazé duwá uñth asé, uggwá uñth loiyóre añára faní taní áñçai, yani saman taman áñçai, híba eri giyói, ar uggwá uñth loiyóre baf fut duní zon giyói. Hoj goitto more no loi za ítara. Kiyólla mui de ítara fúañti uggwá uñthor mazé tin zon keéngori boim? Beça, fua, biçiyo keéngori boibo ítara?" Hoóde, "Ya Rasulullah, ítara hoóde añí zai no fari de hojor mazé." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde ekká saiya. Romzan Córif aiyé de óile Romzanor mazé umra goris tui. Romzanor mazé umra goille hoóde añár fúañti hoj goijjé fán suwab. Etólla maiyafuaindóre Romzanor mazé umra goitté loi zai faille bála. Kiyólla nobir fúañti umra goijjé fán, hoj goijjé, yani hoj goijjé fán suwab ítara faibo. Walakin cúrur mazé loi zaile afdol, kiyólla zaman on, zaman on ite afdol. Lekin zaman mazé dhekka dhekki endilla siba sibir mazé maiyafuaindóre no loi zai faille afdol. Kiyólla fitna óde yián Allah bóle. والفتنة أشد من القتل hoiyé de Allaye. Fitna hoóde beci, kotolottú dhoóñr no ni, boro no ni. Te noóile tui suwab hamait zaile zodi ére fitna ói zaile. Tolla suwab bóle hoó ére maincé hodún 27 tarík raitta zaman mazé maiyafuaindóre loi zai umra goittó. Subhanallah. Atke mori zaile zaman mazé atke honikka loi zaile goi, bil munasaba, héramor mazé fuain beci sur óde hoi faro. Tuáñra en fúnot no, maiyafuain honó gaib ói zaile hoi faro. Mokkar mazé zetará niki héramot daki thiañ mage de fuain asé, hín asolor mazé aksar bóle héramottú sur gorí loi zagói de, dóri loi zagói de. Thukunoni biçiyain de, endilla hodún asaba neille bóle, hodún bóle, endilla guruf neille, fathi neille bóle, thukunoni misiri oinno koumin. Hítara bóle keéngoré, fuaindóre maa baf mocgúl mikká dekíle, hássan safar ikká diya, asté gorí háluwa debang giya debang gorí asté loi zagói. Fuain loi zai, attet báñgi de fela bóle. Ar théng honó ekkán báñgi de fela, baade fuain baade etattú, fuain hána ekkán asé bóle, fuaindóre fela de, sonda gorí mikká ere. Fuain maliya raké de, bin noóile bóle, thiañ mage de, háñs noóile loi zagói fuain noóile. Tín kissá fúinni, añí kissá hoitó no sair, walakin hagíkatan fi'lan. Tui zaman mazé fuain logiyó, biçiyain logiyó, ossó fua gañzi goi de óile. Ossó ni, atke ze biçiyain logiyó de óile. Atke ze zer fua logiyó de óile. Atke mar logiyó de óile, hone ki bicác. Suwafor niyote giyé, suwafor tuáñra azab bari hoó de bani kuli loi zaibi. Mane, etolla, udu cúru mozon. No faille, no zaiyó. Fitnattú bason afdal. Ar fuain no loi zaibatte afdal. Kiyólla maincé fuain loi zaito sa, fuain loi zaite kiyólla? Fuain no loi zon. Fuain loi zaiba, ebadot cúndor, cúndor gorí gorí no fariba. Hammamot zaiyum hobo, oddógottú. Tuwaf goríba, oddógottú hammamot loi zaiba fuare. Sofa goríba, oddógottú hammamot loi za. Fua uggwá eri zaiba, ar uggwá hammamot loi zaiba. Fua uggwá thukunoni loi zagói.